Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January ha pa 14 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ ka naˉ 11, Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ gu chehˇ ve, ngaˬ hui ma chaw ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Pawehˇ maˇ taˍ sheˍ htaˇ, awˬ baˬ lo awˉ lawˉ peuˇ te jawˬ k'oˆ ve le. Pawehˇ te-a yoˬ, maˇ heˆ k'o eˍ daꞈ-a yoˬ k'oˆ k'o, maˇ eˍ daꞈ sheˍ htaˇ awˬ baˬ awˉ lawˉ peuˇ hk'a dehꞈ te jawˬ taˆ tehꞈ k'oˆ ve, teˇ naꞈ hk'a dehꞈ gu taꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi leh te chehˇ taˍ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ hui awˬ pon maˇ loˍ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui uiˍ la htaˇ ngaˬ hui shiˍ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ nyi leh gu chehˇ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 29 maˬ ka naˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o maˇ shiˍ G'uiˬsha gu-a ve kanˉ, G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ htaˇ ngaˬ hui shiˍ la tuˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha gu-a ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi chaw na ca na g'a ca na maˇ g'a lawꞈ lawꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Noˉaꞈ htaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ te tcuh ve, haw loꞈ k'oˍ lonˉ te g'a lawꞈ lawꞈ ve suhˆ teˇ hpaˍ hk'e te ca tuˬ ve le. To nuˇ to shaˆ chi ma ma hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve le. To nuˇ to shaˆ chi ma ma htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve le. G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha gu taˍ ve pa taw awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ na nyi-a nyi sheˍ. Awˬ yaˇ paˍ yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve suhˆ kaꞈ cawˬ ve aˬ. Tuˉ taˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ hk'aoˍ le k'oˆ ve, aˬ miˍ cawˬ ve suhˆ cawˬ ve, tuˉ taˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ hk'aoˍ le k'oˆ ve, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 22 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ te-a ve k'ai-a ve yoˬ. Yawˬ ehˉ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ leh k'awꞈ la ve G'uiˬsha gu teh taˍ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yoˇsehꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ piˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a hpaw-e ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 15 awˬ hk'aw nyi Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a lehˬ shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ha hk'awꞈ g'a chehˇ tuˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi Yoˇsehꞈ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e tcuh leh oˇ kaˬ lo gaˬ-e kaꞈ awˬ ceˬ hpehꞈ-a ve htaꞈ te leh jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu taˍ piˇ ve. Chi pa taw Yoˇsehꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 50 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ ngaˬ haiˬ ve te laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha gu taˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Moˉseˍ awˬ lawn a nyi sheˍ, Moˉseˍ yawˇ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh paw la ve kaꞈ nawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, yawˇ k'o awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ te leh awˬ hk'aw leh hawˉ yehˬ lo g'a uiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha chi hk'e te gu taˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ maˇ Iˉsaˍreˍlaˆ kaꞈ shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ maˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha nawˬ aꞈ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve tehꞈ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Mawˬdaˍgehˇ k'oˆ piˇ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ caˇ tuˬ ce leh jawˇmawˇ geh k'ai leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ shu te Haˍmaˍ te luˬ tuˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ taˍ ve, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a ponˬ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha gu-a ve k'o naˉ, jawˇmawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ maˇ ca hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ te luˬ te sheˆ ve hk'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'o k'o ngaˬ hui hpehꞈ la taˉ peuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ teˇ naꞈ kaꞈ laiˉ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ gu taˍ ve ngaˬ hui awˬ pon cawˬ taˍ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ le. Teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ gu chehˇ ve, kanˉ hk'aˇ gu chehˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e gaˬ tuˬ awˬ pon, awˬ bon oˇ ve ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, gu shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ loˍ ve Heˍbrehˇ 11:6 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a ve yoˬ k'oˆ ve, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve. Heˍbrehˇ 11:1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, ngaˬ hui dawˇ law ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ mawˬ ve hk'e le, g'a-oˬ ve hk'e le te leh yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ yonˍ tuˬ loˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha kanˉ hk'a gu-a ve hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma zuhˬ chaweh te leh law tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi awˬ maˇ yaꞈ puiˉ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ leh, ngaˬ hui nyi ma vaiˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chi awˬ maˇ daꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi ve le, Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw toˇ tcuh ve k'oˆ chaw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve, maˇ heˆ k'o teˇ hkui tiˉ kaꞈ gaˬ ve, teˇ hk'awꞈ tiˉ kaꞈ gaˬ g'a ve yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi maˇ gaˬ tcuh, awˬ yanˇ htaꞈ g'awˬ zuhˬ ve hk'aw lawˇ nyi ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha kanˉ te taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon, nyi ma zuhˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui law nyi tuˬ loˍ ve awˬ lawn Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Bon maˍ liꞈ 28 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ leh te k'o, nawˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve, nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chaw hk'e le teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ le, ka naˉ 12, 13 hk'a gaˬ g'aw k'ai nyi, hk'a biˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. K'o G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ mawˬ, maˇ shiˍ, maˇ na g'a. Yaꞈ hk'aˇ g'a na yuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ hk'e k'o hk'aoꞈ g'a k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ ceˇ, hk'e g'a k'ai ve k'oˆ ve, hk'aoꞈ k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ, hk'e g'a k'ai ve k'oˆ ve, oˇ ve lehˬ na yuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Nyi ma kiˍ ve, nyi ma monˇ ve, nyi ma haw haw chiˆ chiˆ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma gawˬ lehˬ taˍ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:6 leh 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve, bon lawˬ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui law htaˇ taˇ kiˍ taˇ monˇ, nyi ma gawˬ lehˬ taˍ g'a tuˬ bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu tuˬ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ shiˍ ve, a shu yawˇ puiˉ ve, a shu yawˇ te g'a ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ te g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha puiˉ ve, G'uiˬsha te g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, ngaˬ hui htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ ve tanˇ leuˇ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi pa taw leh bon chiˇ mvuh tuˬ ve tanˇ leuˇ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, pehˇ g'uiˬ leh nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ, paw sha ve mvuhˇmiˬ lo ngaˬ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, ha puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ lehˬ g'aˇ hteꞈ hk'anˇ ve yehˬ. Hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha chi ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e tcuh. Hk'a dehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ maˇ k'oˆ, heh puiˉ hk'aw lo paw la ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ uiˍ la ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e taˍ ve, ca taw bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo g'a nyi. G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui gaˬ leh, nawˬ hui paw sha la ve, nawˬ hui yehˬ daꞈ daꞈ g'a te chehˇ ve, caˇ gaˇ hk'e g'a caˇ ve, chehˇ gaˇ hk'e g'a chehˇ ve, paw sha la k'o G'uiˬsha ve awˬ bon hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hui taˇ leuˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha awˬ ka tiꞈ piˇ a k'o, ka tiꞈ htaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te biˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha kanˉ hk'a gu chehˇ ve G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve lehˬ, a nyi suhˉ nyi htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn caꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ leh ngaˬ hui maˇ g'a ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ nyi ma yeˬ chaweh taˍ leh law ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e leh bon lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh jiˆ k'ai-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ shiˉ peuˬ shehˍ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ. Teˇ haˉ ma ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ ngaˬ hui suh taˍ ve hk'e hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh yaꞈ shawˉ naꞈ g'a nawˇ la peuˬ. A shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sho ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ shehˇ yuˬ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ biˇ la tcuh laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh yawˇ hui bon lawˬ htaˇ, yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ piˇ sheˍ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ pfuhˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, Awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ-oˬ. A puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga piˇ ve awˬ bon lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkeh hk'oˆ hk'a biˇ naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha kanˉ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'e hk'a te ve kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ taˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh bon g'a shiˉ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ geh kanˉ g'a te chehˇ ve g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ, teˇ geh yehˬ tcuhˉ k'aw leh g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ kaꞈ ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ cawˇ ve hk'e ngaˬ hui te k'ai hpeuꞈ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ k'o hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naˆ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo hpu shi mawˬ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ laˇ. Hpu shi cawˬ maˇ htawˇ nawˬ nyi ma taˇ uiˍ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ caˇ, g'a hpuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, ha g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpuˇ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo haꞈ ve g'awˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve laˇ. Haꞈ ve g'awˬ ve htawˇ nawˬ nyi ma taˇ luˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ caˇ, g'a hpuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, ha g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpoˆ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo nawˬ ve gawˬ ve caˇ g'a hpu daꞈ ve laˇ. Naˬ ve gawˬ ve pa taw nyi ma taˇ luˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ caˇ g'a hpu daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, ha g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpoˆ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo kanˇ maˇ jaˇ leh nawˬ nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Nawˬ mawˇ suhˉ teˇ ceuˬ nawˬ ve kanˇ maˇ peuˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ caˇ g'a hpu daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, ha g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpoˆ daꞈ ve yoˬ.